Sí, bajita. Me cuidado la cabeza. No, déjame, meto adentro. Ya yo he visto muchas veces. Ano, yun yun. Guaya se está moviendo algo. Mira, segura, es un pez. Mira, tiene esa foto. ¿Qué corre poco? ¿Qué se va, toca. Ya igual. Paca aparte. Una marina que te espera. Cuidado la cabeza, ¿ya? Cuidado la cabeza. Papi, ¿ha apostado 25 Vale, va, ya está todo, ya está todo. No, pues está blandito. Por eso, ya entiendo que... Vamos a caminar hasta la estación. Ostras, mira. Mira esto es un amigo. Pero no. Ahí sí que le ponía más.